Убаастабыллаах төрөппүттэр! Бүгүн мин эһиэхэ бастакы кылаас үөрэнээччитигэр үөрэнээччи уголуогун хайдах сөпкө талары сүбэлиэҕим. Оҕо ситиһиилээхтик үөрэнэрин наадатыгар, ол эбэтэр оҕо чуумпу сиргэ бэйэтигэр сөптөөх, удобнай уголокка олорон уруогун ааҕыытын төрөппүттэр тэрийиэхтээхтэр. Бу кырачаан детсады саҥа бүтэрбит, воспитатель эрэ ыйарынан салайарынан сылдьыбыт оҕобут. Тус бэйэтигэр анал остуоллаах олоппостоох, кинигэтин, тэтэрээтин уонна да атын малларын уурар ыскааптаах эбэтэр полкалаах буоллаҕына, кини эппиэтинэстээх, аккуратнай, самостоятельнай буоларга үөрэнэр. Саамай кылаабынай мала остуола. Остуол атыылаһарга оҕо төһө оруостааҕынан көрөн, онно сөп түбэһэр остуолу ылыахтаахпыт. Аны остуол уһуна биир метр, туората 60 сантиметртан кылгаһа суох буолуохтаах. Кинигэтэ, тэтэрээтэ уонна атын мала барыта батарын курдук. Санпин ирдэбилинэн оҕо хараҕын икки ардыттан тэтэрээтигэр эбэтэр кинигэтигэр диэри расстояниета 30-35 сантиметр буолуохтаах. Онтон иккис кылаабынай мала олоппос буолар, эмиэ киниэхэ анаан талабыт. Олоппос кытаанах материалтан оҥоһуллубут уонна сиһин өйөнөрүгэр аналлаах изгибтээх буолуохтаах. Сөпкө талыллыбыт олоппоско оҕо сиһэ сыстан олоруохтаах, оччоҕо тоноҕоһугар нагрузка биэрбэт. Уруок ааҕарга сырдык эмиэ улахан оруолу оонньуур. Онон остуолу түннүктэн чугас туруорар ордук. Түннүккэ утары буолбакка, оҕо уҥа илиитинэн суруйар буоллаҕына, күн сырдыга хаҥас өттүттэн, онтон хаҥаһынан суруйар буоллаҕына, күн сырдыга уҥа өттүттэн буолуохтаах. Уонна настольнай лампа баар буолуохтаах, эмиэ оҕо ханнык илиитинэн суруйарыттан көрөн удобнай гына ууруллуохтаах. Онтон ыскаап эбэтэр полка эмиэ оҕо туттарыгар удобнай тупсаҕай гына ууруллуохтаах. Оҕону бастакы кылаастан барытын итинник бэрээдэктээн, анал туттар малын барытын удобнай гына тэрийдэххэ, бу оҕоҕо бэйэтигэр эрэ буолбакка, төрөппүттэргэ даҕаны олус туһалаах буолар. Билигин маҕаһыыннарга школьнай уголок араас көрүҥнэрэ атыланаллар, дьиэ интерьерынан көрөн эбэтэр кыыска, уолга диэн дьүһүнүнэн арааран эмиэ талыахха сөп. Бу курдук тэринин, оҥостун, оҕоҕут туйгун үөрэхтэнэн куруук төрөппүттэрин үөрдэ турдун диэн баҕа санаабын этэбин.